Saat 8. Akşam öğlen 12'den sonra full boştuk. O yüzden full kütüphanede pinekledik. Yani ikinci hafta olmasına rağmen o kadar fazla PDF var ki anlatamam. Birkaç eksiğim vardı işte. Yani slaytları sürekli yetiştirmeye çalışıyoruz, tamam mı? Ama ikinci hafta olmasına rağmen o kadar fazla şey işlendi ki bir yandan da onun ezberini yapmaya çalışıyoruz. Hani yığılma olmasın diye şimdiden başladık ama anatomi sıkıntı. Anatomi çalışırken ağlıyorum yani. Derste bir ara şey düşündüm, hani ben üniversiteyi bitiremeyeceksem bu anatomi yüzünden falan dedim ama büyütüyorum muhtemelen gözümde, yani hallederim. Yurduma gidiyorum. Yorgunum. Yurtta sıcak suyumuz yoktu. Yeni geldi. Gidip duş alacağım. O yüzden mutluyum. Bu vlog sanırım bu kadardı. Böyle çalışma günlüğü şeklinde vlog olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup da videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşürüz. Dokular 4 çeşit ayrılır efendim. Epitel doku, kas dokusu, Fakülteye çekiyorum. Epitel, kas, sinir. Epiteli yine unuttum. Epitel, hayır. Kas, sinir, hareket, destek. Destek dokusu da 4'e ayrılıyor. Kan, kas, kemik, kıkırdak. Çalışmış.